الله أكبر، الله أكبر. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Имам Бухарияс бицараб хӀадисалда абулеб буго, عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن الله تعالى يغار وإن المؤمن يغار. ХӀакълъунго, ТӀадегӀанав Аллагьасулги букӀуна гъайрат, ревность. Муъминчиясулги букӀуна гьеб гъайратги ревность. وغيرة الله أن يأتي العبد ما حرم الله عليه. Аллагьасул гъайрат, ревность кин букӀинебин абунани, гьав жиндир лагъас жиндие хӀарам гьабураб жо, жиндие гьукъараб жо гьабураб заманалъ Аллагьасул диналдехун ракӀ унтун баккулила гъайрат, ревность. ХӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цадахъго Аллагьасулги букӀуна гьеб гъайрат, муъминчиясулги букӀуна гъайрат. Муъминчиясул тӀабигӀат ккола жив ревность бугев вукӀин. Гьанже ревность абураб мехалъ, гьеб батӀи-батӀияб букӀуна. Ревность букӀуна Аллагьасул диналда аскӀоги, ревность букӀуна жиндир къадру-къиматалда хатӀулеб мехалъ, гьелъулъги баккула чиясул гъайрат, ревность. Гьединго ревность букӀуна рокъор ругел жиндир лъади ятаниги, цогидал руччаби ятаниги, гьездехунги чияр бихьинав чиясдасан. Ва жакъад нилъее гьаниб рагьизе бокьараб жо, жаниб рехсей гьабизе бокьараб жо буго Аллагьасул диналдехун букӀине кколеб ревность. Ва нилъеца абураб заманалъ الغيرة على الدين, диналдехун букӀине кколеб ревность абураб мехалъ, гьелъул магӀна ккола дин цӀуни. Гьелъул магӀна ккола Аллагьасул диналъе гӀоло ццин бахъи. Гьединго гьелъул магӀна ккола Аллагьасул дин цӀунизелъун цӀакъ бахъи. Исламалъул тушбабаз кьер-кьерал батӀи-батӀияб къагӀидаялъ гьужумал гьарураб заманалъ исламалде, нилъеца рагъул гуро, цо гӀицӀго рагъул гуро бицунеб бугеб, батӀи-батӀияб къагӀидаялъ гъолъие гьужум гьабураб мехалъ, жив чияс, жив жиндие агьлулъун бугеб бакӀалдасан дин цӀуни. Гьел магӀнаби рукӀуна Аллагьасул диналдехун ревносталъул абураб. Нилъее аварагасул мисал, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, гӀемераб бицун лъалебги рагӀарабги жо буго, аварагасул киданиги ццин бахъичӀо жиндир нафсалъе гӀоло. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жиндир ццин бахъичӀо киданиги дуниялалъул ишазе гӀоло. Гьелъие гӀемералъунги мисалалги руго. Цо гӀалхул агӀрабияв вачӀун, тӀад ретӀун букӀараб жоги цӀан аварагасул нахъасан: «Ле, МухӀаммад, Аллагьас дуе кьураб боцӀул диеги кьейила», – абун хачӀго кӀалъараб мехалъ, аварагасе хӀалае вахъарав ГӀумар аварагас чӀезавуна, жиндир нафсалъе гӀоло ццин бахъунарин абун. Амма гьелдаго цадахъ Аллагьасул диналъул хӀурмат тараб бакӀалда, аварагасул диналъул адаб тараб бакӀалда, авараггӀан ццин хехав чи вукӀинчӀо цохӀониги. Гьеб бакӀалда аварагасул ццин бахъараб мехалъ гъосда цебе жо чӀолароан. ГӀайшата, радияллагьу гӀангьа, бицунеб буго: «ما انتقم رسول الله عليه الصلاة والسلام لنفسه في شيء قط». Киданиги аварагас жиндир нафсалъе гӀоло гъосул киданиги рецӀел босичӀо, киданиги гъосул ццинги бахъинчӀо. Аллагьасул диналъул хӀурмат толеб букӀун гурого. «فينتقم بها لله». Гьеб мехалъ Аллагьасе гӀолоха. Аллагьасул диналъул хӀурмат тараб мехалъ, Аллагьасе гӀоло асул ццинги бахъуланила аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Гьелъ сираталъул тӀахьазда бицун чанго бакӀалда дандчӀвалеб жо буго аварагас я жиндир чӀужуялда, я жиндир рокъов вугев лагъасда цониги нухалъ кьабичӀо аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Жиндир нафсалъе гӀоло киданиги рецӀел босичӀо, ццинги бахъинчӀо, амма Аллагьасул диналъе гӀоло ццин бахъараб мехалъ, гъосда цебе жо чӀолароан. Гъоб тӀасан бихьун лъалаан асхӀабзабазда, аварагасул гьурмал кьер хисулан батӀияб, тӀаде балагьун бокьарав чиясда лъалеб хӀал лъугьунаан аварагасул Аллагьасул диналъе гӀоло ццин бахъараб заманалъ. Цинги гьединго гьелъие мисал буго гьев аварагасул кин ццин бахъунеб букӀараб диналъе гӀоло. Ва цо нухалъ рокъове вачӀарав чи авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, гъосда Рокъоб ГӀаишатица радияллагьу гӀангьа бигъун батулеб буго къеда, сураталги рахараб къеда бигъулеб пардав. Аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, гьаб бакӀалда бихьулеб хӀалалъ гьурмал кьер тӀуна. Ццин бахъана гъосул кутакалда. Аварагас абулеб буго: «Инна мин ашаддин-наси гӀазабан явмал-къияма аллазина юсаввируна гьазигьи ас-сувара». ХӀакълъунго Аллагьасда аскӀоб бищун гӀазаб кутакал чи къиямасеб къоялъ, гьел ругила гьале гьал суратал рахулел чи. Хадубги абулеб буго аварагас, гьезие кьолеб гӀазаб кинаб букӀунебин абунани, гьезда кӀал гьикъула къиямасеб къоялъ, гьаб дуца бахараб сураталда рухӀ лъейин абун. РухӀ лъезе гъосда кӀоларо, гъос гъогурелъул халикъ, гъогурелъул бетӀергьан, рухӀ лъулев чи гъогурелъул, амма гьагъадин заман-заманалъ гъосда кӀал гьикъула гьалда рухӀ гъейила абун. Гъодин гьукъун буго шаригӀат суратал рахъи. Гъоб жо бихьараб мехалъ аварагасул кутакалда ццин бахъана. Гьанже гьаб бакӀалда, диналъул вацал, нилъее кӀиго дарс буго. ТӀоцебесеб дарс щибин абунани, аварагасул ГӀаишат радияллагьу гӀангьа гъолда абуан: «ХӀиббу Расулиллагь, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам», аварагасул рокьи, аварагасул йокьулей гӀадан абуан гъолда, гъодигӀанги йокьулаан гъосие лъади ГӀаишат радияллагьу гӀангьа. Гъой гьитӀинай гӀаданги йикӀана гъой, гъолдехун аварагасулцинги цогидал руччабаца цӀакъ цӀикӀкӀун гурхӀелги букӀана гъолдехун, гъосие гъой йокьизеги йокьулаан. Амма нилъеда бихьана, мисалалъ бицана, Аллагьасул диналда хурхараб бакӀалъ аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, жиндир йокьулей лъади цӀехечӀо. Гьеб буго гьаниб буго цо дарс. Нилъецаги цинги чанги-чанги бакӀалда рокъойги лъадил настроение хвезабиларин абун, цинги рокъор ругел лъималазул ракӀ хвезабиларин абун, Аллагьасул диналъул жо жибго тола, гъозул гъоб тӀаса бищула нилъеца. Гьеб буго цо бакӀ. Гьеб жо бегьуларо. Сундулъго цебе гьабе Аллагьасул дин. ХутӀараб Аллагьас жинца рекъезабула кидаго. Амма гьалъул магӀна гуроха, цогиги гьаб хӀадис рагӀараб мехалъ гӀемер-гӀемер чияс бичӀчӀунгутӀиялъ, лъангутӀиялъ, гьаб ислам халкъалъул гӀадамазухъе щвезабизе гьечӀеб гьунаралъ, гьаб бакӀалда чияс гӀемер гъалатӀ биччала. Ва Аллагьасул дин цӀунизе ккола, Аллагьасул диналъе гӀоло цинги ракӀги унтизе ккола абун, рокъоб питна гьаби, гьебги исламалъул нух гуро. Гьаб бакӀалда буго кӀиабилеб дарс, гӀенекке нужеца. Аварагас тӀоцебесеб иргалда щиб абураб гъолда? Гъос шаригӀалъул нух, хӀадис бачана ГӀаишатие. ГӀаишатила бищун цӀакъ цӀикӀкӀун къиямасеб къоялъ гӀазаб кьолел чагӀи ругила гьал суратал рахулел чагӀи. Гьеб жо бичӀчӀи кьун гъосин аварагас гъолъие, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Хадуб жинцаго нахъе бахун гӀодоб лъуна гъоб. Цинги цо-цо диналъул вацазул щиб букӀунеб къагӀида? Ахиралда абизе кколеб жо авалалдаги абун, гьаб жо хӀарамаб жо, гьаб жо цинги гьадинаб жо абун, рокъоб питна гьабун, гьеб исламалъул нух гуро. Гьаб бакӀалда лъазе ккола нилъеда абизе кколеб мехалъ абулеб къагӀида. Цо пуланай диналъул яцалъ бачӀана гьадинаб гӀарз. Рузманалда имамас гьабун буго вагӀза, чӀужугӀаданалъ черх бахчизе ккейги, цинги рас бихьанани гъолъухъ бугеб къиямасеб къоялъ гӀакъуба-гӀазабги. Гьанже гьав асда жакъад рагӀун буго имамасул вагӀза, жанибе рекӀелъе лъугьун буго жакъад. Имамас гъоб вагӀза гьабураб мехалъ. Рокъове щварав гьас, рокъоги лъадие ахӀи-хӀур гьабун буго, цинги дуца черх бахчулареб, дур цинги рас рикӀкӀун, бихьараб рас рикӀкӀун, дуе цинги ахираталда гӀакъубаги гӀазабги абун, гьаб жо бицун буго, ахӀи-хӀур гьабун буго гьас рокъоб чӀужуялъе. Диналъул вацал, гьаб бакӀалда нилъ гьадинаб жо щай пикру гьабулареб? Жакъадни гьасда имамас рузманалда бицун, лъан бичӀчӀун буго, асул рекӀеде щун буго вагӀза. Жакъад асда лъараб жо, рокъойго чӀужуялда лъазего лъалареб жо. БичӀчӀизего бичӀчӀичӀеб жо. БачӀинехъего питна гьаби, гьеб жо исламалъул нух гуро. Лъазе ккола бичӀчӀизабизе. ГӀумар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу. Цо къоялъ ГӀумар вукӀанаха, къаркъала кӀудияв чи вукӀана, гъовги Халид асхӀабги, радияллагьу гӀангьума, гъозул сифат гьабулаго бицун буго тӀахьазда, ГӀумарилги Халидилги чода рекӀараб мехалъ хӀатӀал гӀодор хъвазе гӀагарлъулаанила, гъодинаб къаркъала бугел чагӀи рукӀана кӀиялго. Гьанже цо къоялъ аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам, ГӀумарида: «Ле, ГӀумар, иннака ражулун къавийюн». Ле, ГӀумар, мун вугила къуватав чи. Гъодин абураб мехалъ, ГӀумарил, радияллагьу гӀангьу, гьумер гвангъун бачӀана, аварагас гъодинаб берцинаб сифат жинде гьабураб мехалъ. Гъолда хадуб абуна аварагас: «Ле, ГӀумар, дуца тӀаваф гьабулеб мехалъ, тӀаваф гьабулел чагӀазе, загӀипал чагӀазе зарал гьабуге, мун къуватав вугин», – абун. Аварагасул хал гьабе нилъер мацӀалда абунани подходха. Цин аварагас гъосе рецц гьабуна. ГӀумарда цо жо абизегӀан, кин абунигиха, бокьахъе абуниги, ГӀумарица, ГӀумар гъоб жо, бицараб жо къабул гьабуларев чи гуроха аварагасул рагӀи. Амма гьедин бугонаниги аварагас цин гъоркь бакӀ къачӀана ГӀумарида рагӀи абилелде. Гьедин букӀине ккола нилъерги, диналъул вацал. Цинги битӀараб буго, диналъухъги ракӀ унтизе ккола. Диналъухъ цинги, диналъул адаб тараб жо бихьараб мехалъ гьаб гъайрат рекӀелъ баккичӀони цинги муъминчиги гьев гуро. Амма гьеб гъайрат баккараб жо битӀун хӀалтӀизабизе лъай буго нилъер мурад жакъа бугеб. Хадубги аварагасул мисал бачана хасо, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, Абу Бакар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу. Авараг накъуллъараб къоялъ, накъуллъараб тӀоцебесеб къоялъгоха. Хасго гӀалхул агӀрабиял, цинги исламалъулъеги тӀолго бичӀчӀи гьечӀел гӀадамал, гъол чагӀи лъугьана, нижеца как баларин абун. Цояз абуна, гъодин тӀахьазда хъвараб жо буго, цо как балин абун къойда жаниб. Цоял кӀатазе лъугьана лъабго гурони баларин абун. Цояз лъугьана закат кьеларин абун. Гьеб мехалъ Абу Бакар асхӀабас, радияллагьу гӀангьу, абуна, аварагасул заманалда кьолеб букӀараб закаталъул, гьаб варанидул цӀолохъ жо гӀанасеб жо кьечӀого тани, дица эзехун рагъ гьабизе буго. Гьагъадин дин цӀунун вахъана. Цинги гьагъадин жиндир тӀахьазул хӀакъалъулъ бицин гьабулев жиндир къуваталъулги, жиндир, цинги ГӀумарги, радияллагьу гӀангьу, гъовгицин лъугьана кӀалъазе аварагасда, я аварагасул, я Бичасул Расуласул халифа, цо дагьаб бигьалъи гьабизе буго. Цинги лъабго как балез, лъабго как бан тезе руго цо дагьаб заманалъил абун, Абу Бакрас абуна, валлагьи, гьаб аварагас гъосе кьолеб букӀараб закаталъул цо цӀолохъ жо кьечӀого тани, дица азахъ рагъ гьабизе буго. Гьагъадин дин цӀунун вахъана Абу Бакар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу. Гьанже ГӀумар нилъеда лъалаха. ГӀемер бицун букӀуна ГӀумарил, цо пуланав мунафикъас пулан жо гьабунин рагӀараб заманалъ, цо пуланав диналъул тушманас пулан жо гьабунин рагӀараб мехалъ, ГӀумар вахъун чӀолаан авараг, я Бичасул Расул, изну кье дица досул габур къотӀизейила абун. Гьагъадин диналдехун ревность бугев вукӀана ГӀумарги, радияллагьу гӀангьу. Цо къоялъ гъосухъе щолеб буго гӀарз, ГӀумар, дур цинги хилафаталъул, дур рагӀияталъул пуланав чи, цинги расги гьаб халатлъизе биччанха, расги хебе биччан, цо жиндир вилълъунеб мехалъ вилълъинги, цо руччабазда релълъин абун, гьадин вугин цо чи хьвадулев абун, щвана гъосухъе гӀарз. Гъос цӀехана гъоб, тӀалаб гьабуна, гъос абухъе батана. Гъос ахӀана бетӀер кӀвалев чиги, гьагъав чиясул бетӀерги кӀвана, гьагъав чиясда Мадина тезабуна. Гьаб жо диналъул жо гурин абун, гьаб жо диналъул, мун диналъул чи гурин абун. ТӀуван вигьараб мехалъ, тӀуван дуда дин бичӀчӀараб мехалъ вачӀа Мадинаялде. Нилъеца жакъа гьаб бицунеб хабар, цинги вагӀза, мисалаздалъун букӀине буго, щайгурелъул гьаб дин цӀунулаго, гьаб диналъе гӀоло гъайраталдалъун рахъарал чагӀазул гӀажаиб мисал буго нилъее нахъа таралха. СалахӀуддин Айюб, рахӀматуллагьи гӀалайгьи, гьав жакъа нилъедаса цӀакъ цӀикӀкӀун лъала Западалда. Гьасул тактика, гьасул рагъ гьабулеб къагӀида чӀахӀи-чӀахӀиял военный цӀалулеб бакӀазда малъула. Гьасулги малъула, Халидилги малъула, Халид асхӀабасул, радияллагьу гӀангьу. Гьав СалахӀуддин Айюб, асда лъараб мехалъ, асда рагӀараб заманалъ доб Къудс, Байтул-Макъдис, капурзабазухъги букӀун, исламалъул тушбабазухъги букӀун, асда макьу щвечӀо, асда кванан квен эхебе инчӀо, асул черхалъе щибго рахӀат букӀинчӀо. Унтарав чи чотӀаги рекӀун вахъана къватӀиве, ислам бугебщинаб бакӀалда исламалъул хӀукуматазде киса-кивго щвезе чодаги рекӀун, унтарав чи. ГӀадамал гьесизарун, гӀадамал къватӀир рахъизарун, жакъа нилъ Байтул-Макъдис, добги капурзабазухъ букӀун, нилъеда кин макьу щолеб, нилъеда кин кванан квен эхебе унеб абун, гьагъадин гӀадамал къватӀир рахъизе къватӀив вахъана гьав, гӀемер чода рекӀиналъ асул хӀатӀал рукӀанила хунха. Абизе ккелаха, хӀатӀал хун рукӀанила асул, гӀемер чода рекӀиналъ. Гьанже гьесул хӀакъалъулъ гъосго Байтул-Макъдисги бахъана. Гъосул хӀакъалъулъ бицунаго, хъвалеб буго гӀалимзабаз, гъов вагъанила гӀасруялъул ункъил бутӀа гьабун, ай 25 соналъ вагъанила гъов диналъе гӀоло. Гьединго гъосул хӀакъалъулъ бицунаго хъвалеб буго, гъос тӀад ретӀараб рагъул партал тӀаса бахъараб къо букӀанила цо къо. Гьебги кидайилан абунани, хвараб къо букӀанила гьесул гьеб. Хадусеб мисаллъун бачанани, имам АхӀмад, АхӀмад бин ХӀанбал, радияллагьу гӀангьу, мазгьабалъул имам, гъосул заманалъ вукӀана Мансур абулев чи халифа, бусурбабазул цевехъан вукӀана гъов, гъозул заманги букӀана мугӀтазилатал гӀемераб заман. МугӀтазилатал кӀалъазе лъугьана гъоб рикьиха, исламалъул рикьи, жал мекъса ккарал. Гъоз абуна, Аллагьасул калам Къуръан бижараб бугин абун. Гъодин гъос абураб мехалъ, жодор цинги диналдаги хӀинкъун, жодор черхалдаги гӀумруялдаги хӀинкъун, киналго гӀалимзабазги гъодин абуна. Ай, гъоз нух бачанаха шаргӀалъул гьадинаб черхалъеги диналъеги хӀинкъи бугеб мехалъ, цинги гьадин абизе бегьула, батӀаго нижер рекӀелъ игӀтикъад бугелъул, Аллагьасул калам Къуръан бижичӀеб бугин абун. Киналго гӀалимзаби кӀалъана гъодин, гъосул рахъалъан, гъо ханасул рахъалъан. Ханасги гъозул рахъ ккуна мугӀтазилатазул. Ай, ханасул рахъ ккураб мехалъ азги рахъ ккуна, гьалги гъозул рахъалда чӀана. Щив хутӀун? Имам АхӀмад, рахӀимагьуллагь. Имам АхӀмадица абуна: «Гурин, живго Аллагьги вижичӀев вугин, Аллагьасул калам Къуръанги бижичӀеб бугин», – абун. Гъукъ вакӀун чӀана, Агьлу-сунна ва жамагӀаталъул игӀтикъадги ккун. Гьелъие гӀололъун имам АхӀмад 30 соналъ туснахъ гьавуна. Туснахъалъув вугеб заманалъ гъо жанив вукӀараб бакӀ вахъун чӀун как базе гӀолареб бакӀ букӀанилаха. Гъосул кванайги, гъосул как байги, гъосул кьижиги букӀанила кидаго рахсалги ран. Гьанже гъовги къватӀиве виччан, цинги гъосул васасги, хутӀа-хутӀарал цинги гӀалимзабазги абулего имам АхӀмадида. Гъосда гӀемерал цӀалалги кьабана, гӀемерал гӀакъубаги кьуна гъосие 30 моцӀалъ, туснахъалъув вугеб заманалъ, гъов мукӀурлъичӀо. Кин абунаниги, щиб абунаниги гъов мукӀурлъичӀо. Гъос гъов къвакӀун чӀана, Аллагьасул калам бижичӀеб бугин абун. КъватӀиве щвараб мехалъ васасги хутӀа-хутӀарал гӀалимзабазги гъосда абулеб буго: «Ле, имам АхӀмад, цинги гьадинаб бакӀалда Аллагьасул динги нилъее гӀемерго къваридаб гьечӀелъул, шаргӀалъул нухги бугелъул, ракӀалъ бижичӀеб бугинги чӀун, дуца кӀалалъ щай абун течӀеб гьеб гӀакъуба тӀаде бачинчӀого? Гьеб захӀмалъи тӀаде бачичӀого, дуца дурго черхалъе захӀмалъи тӀаде цӀанила», – абуна гъосда. Гьеб мехалъ абуна имам АхӀмадица, радияллагьу гӀангьу: «БитӀараб бугилан дуца абулеб жо, жинца тӀаде цӀанила гьаб дуниялалъул гӀакъуба ахираталъул рахӀаталъухъ». Гьадин цӀунана гъос гьаб дин. Гьанже имам ШафигӀияс, рахӀимагьуллагь, абулеб буго: «طلب الراحة في الدنيا لا يصح لأهل المروءة». Дуниялалъул рокъоб рахӀат тӀалаб гьаби муруаталъул чилъиялъул агьлу гьезул жо гурила гьеб. Гьез тӀалаб гьабулареб рахӀат. «فإن أحدهم لم يزل تعبان في كل زمان». Кидаго, щинаб заманалъ гьел муруаталъул чагӀи кидаго рукӀунила свакалда, кидаго рукӀунила, цинги ахираталъе гӀололъун хӀалтӀулел рукӀунила гьел муруаталъул чагӀи. Гьез рахӀат гьабулила доба, абулеб имам ШафигӀияс, радияллагьу гӀангьу. Хадуб гьаниб цо бицине рекъараб цоги мисал буго гьадинаб. Диеги асар гьабураб, нужееги асар гьабилин ккола гьалъ, щайгурелъул гьеб гӀажаибаб мисал буго. ГӀабдулла бин ХӀузафат, радияллагьу гӀангьу, ГӀумар асхӀабасул заманалъ гъос витӀана гъазават гьабизе бодул цевехъанлъун Византиялде. Дове къватӀив вахарав чи гъазаваталъ, гъоба рагъулги, цинги бусурбабазе заралалъе рагъул ишги ккун, гьаз ГӀабдулла бин ХӀузафат асир гьавуна. Гьанже гъов Византиялъул ханасда, гъосул кутакалда рекӀее бакъ щвана жиндихъе асхӀаб абурав чи асир гьавизе щвараб заманалъ, гъосул бакъ щвана кутакалда ракӀалде. Щайгурелъул гъозда бицунги рагӀунги лъалеб букӀана, асхӀаб абурав чи гӀицӀго цохӀо авараг вихьарав чи гуревги, Аллагьасул диналъе гӀоло рухӀги кьолев, аварагасе гӀололъун чанги рухӀги кьурал гьел чагӀи рукӀин. Асе къваригӀун букӀана гьав ГӀабдулла гьоркьов ккун дин хӀакъир гьабизе. Ас ав туснахъ гьавуна. Туснахъги гьавун, Ункъго, щуго, анлъго къоялъ асе кваназе квен кьечӀо. Кьуна. Кинаб квен? ТӀаде балагьун гӀишкъу кваназе къасд кколеб, белъараб болъонил гьанги, бежараб болъонил гьанги. Гьекъезе жаги кьуна асе кваназе, щуго-анлъго къоялъ. Гъос гъоб кваначӀо. Гьанже гъов кваналев гьечӀелъул гъов загӀиплъун, загӀиплъун унев, гъов рагьтателасда вихьараб мехалъ рагьтухъанасда, гъос хабар битӀулеб буго дов ханасухъе. Цинги гьав чи кваначӀони хвезе вуго гьав. Хванани нилъее къиматав вуго, асирги цинги нилъее камизе вугин абун. Гьеб мехалъ гъоб хӀарамаб жо кванан, гъосда жо кколаревлъи лъарав ханас бачӀунеб буго гъобе босун гьалдолеб, жанибе нахъе тӀураб хьаг. Цо-цо тӀахьазда бицун буго, тарихалда тӀахьазда бицун буго, гъоба кӀиго чи жанивеги рехханила гъойила абунха. Реххараб мехалъ, гӀемер заман иналдаго рукьби рачӀана кодор росун гьалдолеб нахалъ. Гъоб бихьараб мехалъ, гьав ГӀабдуллагь, радияллагьу гӀангьу, гъов гӀодулев магӀу чвахулев гъосул бераздаса. Гьанжеги цӀакъ кутакалда вохана гъов хан. Асда ракӀалде ккана гьале хӀинкъана аварагасул асхӀаб, гьале жиндие щвана кквезе жо. Гьеб мехалъ гъос гьикъулеб буго, щайила гӀодулев ГӀабдуллагьида. Гъос абулеб буго, радияллагьу гӀангьу, жакъа жив гӀодулев хвезе хӀинкъун гурила. Дур гьаб гьалдолеб хьаг бихьун гурила жив гӀодулев вугев. Жакъа жив гӀоданила, жинда кканила ракӀалде. Жив аниве нахулъеги рехун хвелаха жив, амма хвелаха жив цохӀо нухалъ. Жинда ракӀалде кканила гьаб черх хадубги рас рикӀкӀун жиндир рухӀ букӀарабанищ, Аллагьасул диналъе гӀоло рухӀ кьезейилан абун. Гьелъ вугила жив гӀодарав. Гьагъаб жо гъос абураб мехалъ, хан цӀорон ана, гъосул кӀалъазе рагӀи бачӀунарого хутӀана гъов, щайгурелъул гъосда бихьана гьагъаб бакӀалда, прямо на месте гьагъаб бакӀалда жиндир къимат гӀодобе хвана, кинабго халкъалда цебе. Гъосда бихьана жиндир гӀадамазулгицин дов ГӀабдуллагьидагун рокьи бакараблъи. Жо ккечӀо гьасул, ханасул, гьас гьабуна лъабабилеб хӀалбихьи. Кин-кинниги жиндир къимат цӀунизе кколелъул гьас, цо щиб гьабунги, ГӀабдуллагьихъа жо тӀалаб гьабизе лъугьана гьас абуна ахиралдаги. Жакъа дуца гьаб халкъалда цебе жиндир надада убач гьабуни, дица мунги виччан тела, гьал киналго асир гьарунщинал бусурбабиги риччан тела, абуна гъос ханас ГӀабдуллагьида. ГӀабдулла, радияллагьу гӀангьу, тӀадеги вахъун ханасул надалда убач гьабуна гъос. Валлагьи, жиндие гӀоло гуроха, гьаб умматалъе гӀоло, гьавщинаб бусурбанчасе гӀоло гьабуна гъосул убач. Виччан тана гъоги рокъове, гъоги риччана, хутӀарал бусурбабиги риччана. Мадинаде щвараб заманалъ ГӀумар асхӀабасда, радияллагьу гӀангьу, гъолъул хабар лъана. Гьав вачӀиналда лъана гъосул хабар. Гьав дандчӀвазе вахъана гъосда. Данги чӀван, халкъги бахун чӀезабун, ГӀумарица гьабуна гьадинаб хитӀаб. ВастахӀакъа, абулеб ГӀумарицаха. Кинавниги чиясда хӀакълъун кканила, кинавниги чиясда тӀадаблъун кканила жакъад гьав ГӀабдуллагьил надалда убач гьабизе. ТӀадеги вахъун ГӀумарица жинца тӀоцебе гьабуна убач. Хадуб ирга гьабун, вукӀаращинаб жамагӀаталъги гьабуна ГӀабдуллагьил надалда убач. Диналъул вацал, гьаб бакӀалда хал гьабе, ГӀабдуллагьица тӀоцебесеб иргаялда нилъеда шаргӀалъул хӀукму лъала. Жив вакъун холеб, къечон холеб заманалъ шаргӀалъ ихтияр кьола, рухӀ хвасарлъизе жо болъонеб батани гьебги кваназе. Жаб батани гьебги гьекъезе, рухӀ хвасарлъиялъул къадаралда гьеб ихтияр кьола шаргӀалъ, щибниги мунагьги букӀунаро. Амма гъов гьабичӀо ГӀабдуллагьица, щайгурелъул гъосул букӀана диналда хадур ракӀ унти. Гъосул букӀана диналдехун ревность, жакъад гъос гъоб жо гьабун букӀараб анани, ханасул кутакалда ракӀ бохизе букӀана, купруялъулги ракӀ бохизе букӀана, гьале исламилан абун гъоз нилъеда килищ битӀизеги букӀана. Гъоб жо гьабичӀо ГӀабдуллагьица. Гьелдаго цадахъ нилъеца нахъеги абулеб буго, валлагьи, гъос убач гьабуна гъосул ханасул надоялда, жиндир рухӀ хвасарлъизе гӀоло гуро. Жиндир динги хвасарлъизе, жив гӀадинав цоги-цогидал бусурбабиги хвасарлъизе. Гьелъ, диналъул вацал, цо ахирисеб мисалги ха нилъерго, батӀаго заман унеб бугонаниги, Шамил имамасулги бачун тела цо мисал, гьесул гъазаваталъул гуро бицунебги, гъазаваталъул дун гӀадинав чияс бицунеб гьесул гъазаватазул. Щайгурелъул нилъеда лъала, СагӀид Афандиясул къуддиса сирругьу рагӀаби руго: «Рагъул тактика хъван дун кӀалъаларо, тӀамун тела гьебги гьунар бугесде». СагӀид Афандиясцин абулеб буго, дир гьунар гӀедарила имамасул гъазаватазул бицине. Гьанже Шамил имам, къуддиса сирругьу, гъосухъе, гъосул вукӀарав муфти ккола МухӀаммад ТӀагьир Къарахи, рахӀимагьуллагь. Гъос хъвалеб буго ШархӀул Мафрузалда, тӀехьалда. Жиндихъе цо къоялъ бачӀана имамас суал. Гьаб рузманалъул черх чури, цинги гъазаватги бугелъул, рагъги унеб бугелъул, бокьараб мехалда, бокьараб бакӀалда чуризе ресги кколеб гьечӀелъул, гьечӀищ цогӀаги бегьулеб бакӀго рогьел баккилалде черх чуризе, цониги гӀалимчияс бегьулаго абулеб гьечӀищин абун. Къарахияс хъвалеб буго, гьаб мехалъ имамасе кьезе жаваб жинда лъалароан, пуланав гӀалимчияс бегьулеб бугин абун. Нилъеца хал гьабе. Гъазаваталда вугев имамасул бугеб гьиммат, бугеб кӀвар, диналда хадур ракӀунти, дин цӀуни хал гьабе гъосул, рузманалъул черх чури гъоркь хутӀиялда. Гьес аварагасул динги цӀунана, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, аварагасул суннатги цӀунана гьес, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Гьеб имамасул заманалда рагъ ккезегӀан цебехун букӀарасан рагъул заманалъ цӀалулеб гӀелмуги, цӀалулеб мутагӀилзабиги гӀемер рукӀана. Ва нилъеца абулеб буго, имамасул цӀар бахъулеб мехалъ, къуддиса сирругьуила абун. Щай абулеб гъодин? Гьеб буго устарасде абулеб жо. Щайгурого вукӀана устар. Щайгурого, диналъул вацал, гьав имам гӀадинал цоги-цогидалги нилъеца рехсей гьабурал СалахӀуддин Айюб гьевги, имам АхӀмадги, имам ШафигӀиги, гьел хутӀаралги, гьелги рукӀана тӀарикъаталъул агьлу. ТӀарикъаталъул агьлу гъолъ букӀун гурого, я дин цебеги тӀечӀо, я гъазаватазулъ бергьенлъабиги рукӀинчӀо, я гьабулел гӀамал-гӀибадаталъулъги цебетӀей гьезалъун гурого букӀинчӀо. АлхӀамдулиллагь, нилъ гьезасан руго. Ахир гьабун абизе бокьун буго нахъа гъоб хӀадис: «Ал-муъмину ягъару». Муъминчиясул ревность баккула диналъул адатаб жо бихьараб мехалъ. Диналъул адатаб жо бихьараб мехалъ муъминчиясул ракӀ рахӀаталда букӀунаро. Гъов хӀалае вахъуна, гъос дин цӀунула. Муъминчи гурев чиясе букӀуна без разницы, кин кканиги, щиб ккананиги. Аллагьас нилъ муъминзабазлъун рукӀине тавфикъ кьеги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу.